Saidde ki yián zodi honó surote onora furon gorí di farer modde tákile honó musolman bái, dancil bái inde, tará beca beci cúkuriya goijjum. Yián ekkán dini madrasa. Te yián zaga óilde Musuli Nayapara refugee camp. Yián añára yián así. Te añára beca beci cúkuriya goijjum onorar. Allah taala onorare toufik dan gorouk. Ar ei musolman mozlum koum ókkolor, Rohingya mozlum koum ókkolor hédmot goríbolla onorare toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, assalamu alaikum. Ji bái, onora beggún deikké, onora beggún dekí faron. To onora beggún incállah moza buli aca gorí incállah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji bái, aijja onora ekkán zingar, onora beggún foriyore dahá zar Madrasa Ummul Muminin Aisha Siddiqa rahmatullahi alaiha Islamic Center Hefzkhana Etimkhana. To bái, añára eçé aijja onora eçé aní de yiánolla buli. Ji kiyólla hoité gele ze añárar ei zin dahá zar karjokrom prai soille, kintu kúce zeddúr faijje eddúr gorí ainné. To ehón onora kissú sohojogitalla buli aijja onorar hañsé e video gán. To onora beggúne ehón modot gorí aiben zeddúr faro incállah. Assalamu alaikum warahmatullah. To solon bái, añára onorare huzuror hañsé loi zai, huzuror mukóttu fúni ki ki somosya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji huzur, onorar madrasa yiánor ki ki somosya óiye de ekka hoi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya, aijja yián ekkán gorí report loi diyan madrasar babote. Te madrasa yián añára goijjí de 2006 lóti. Alhamdulillah, foijjonto madrasa banar mane maiyafuaindor taalim, e madrasar mazé bakaida solat asé. To ehón añára madrasar haz, dhabalor haz, tas walor haz, eriya brik walor. Bout kessú gorí faijjí, bout báinde, musolman báinde ókkole dan goijjé hísabe añára gorí faijjí, kintu olfo zaga, hom zaga táki giyé goi, kintu 5000 aní keñçar ham táki giyé goi. Ehón añára honó surote yiánore furon gorí no farir. Te añára saidde ki yián zodi honó surote onora furon gorí di farer modde tákile honó musolman bái, dancil bái inde, tará beca beci cúkuriya goijjum. Yián ekkán dini madrasa. Te yián zaga óilde Musuli Nayapara refugee camp. Yián añára yián así. Te añára beca beci cúkuriya goijjum onorar. Allah taala onorare toufik dan gorouk. Ar ei musolman mozlum koum ókkolor, Rohingya mozlum koum ókkolor hédmot goríbolla onorare toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, assalamu alaikum. Ji bái, onora beggún deikké, onora beggún dekí faron. To onora beggún incállah moza buli aca gorí incállah. Assalamu alaikum warahmatullah.